Hai, selamat pagi anak-anak ibu guru semuanya. Apa kabarnya? Selamat hari Sabtu. Nah, anak-anakku semua sudah pada mandi kan, Nak? Jangan lupa sarapan pagi ya, Nak. Hari ini tugas kita bernyanyi. Tonton video ibu guru, lalu ikuti ya, Nak, dan kirim kembali videonya sama Ibu Sinaga. Oke? Selamat mencoba, selamat bernyanyi. Lihatlah sebuah titik jauh di tengah laut. Semakin lama semakin jelas bentuk rupanya. Itulah kapal api yang sedang berlayar. Asapnya yang putih mengepul di udara. Lihatlah sebuah titik jauh di tengah laut. Semakin lama semakin jelas bentuk rupanya. Itulah kapal api yang sedang berlayar. Asapnya yang putih mengepul di udara. Lihatlah sebuah titik jauh di tengah laut. Semakin lama semakin jelas bentuk rupanya. Itulah kapal api yang sedang berlayar. Asapnya yang putih